Алы дӕсныйадӕн дӕр стыр нысаниуӕг ис царды, алкӕцы дӕр дзы цард рӕсугъддӕр ӕмӕ аивдӕр кӕны, чидӕр хос кӕны, чидӕр сомбоны фӕлтӕртӕн рухсмӕ фӕндаг амоны ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Прокурор та хъахъхъӕны закъон ӕмӕ ӕхсӕнады цымыдистӕ. Прокурор хуымӕтӕджы юрист нӕу, уый хъахъхъӕны барадон уагӕвӕрд, паддзахады цымыдистӕ ӕмӕ адӕймаджы бартӕ. Адӕймаг, кӕцы ӕрвылбон тох кӕны рӕстдзинады сӕрвӕлтау, ацы хӕстӕ иттӕг хорз ӕххӕст кӕнынц алы фӕлтӕртӕ дӕр, нӕлгоймӕгтӕ, уыдон ӕмрӕнхъ сылгоймӕгтӕ дӕр. Цоциты Алинӕ, сахар Цхинвалы прокуроры хӕдивӕг, у ирд дӕнцӕг, кӕцы дӕсазӕй фылдӕр архайы закъонхъахъхъӕнынадыл. Прокуроры дӕсныйады фӕндаг Цоциты Алинӕйӕн райдыдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы уголовон, ӕмбӕстагон ӕмӕ арбитражон тӕрхонкӕнынады прокурорты архайды ххӕст кӕныны хайадӕй. Дарддӕр сахар Цхинвалы прокуроры ӕххуысгӕнӕг, стӕй та йӕ хӕдивӕг, йӕ профессионалон архайд ирдӕй-ирддӕр кодта. Дӕсныйад равзӕрстон ӕртыккӕгӕм курсы куы уыдтӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны юридикон факультеты, уӕд. Практикӕ ссыдыстӕм тӕрхонгӕнӕндоны ӕмӕ уым уыди тӕрхон кодтой. Нал ӕй хъуыды кӕнын, кӕд тӕрхон кодтой, фӕлӕ уым уыдис прокурор, кӕсы тынг рӕсугъд мӕ тынг хорз ӕххӕст кодта йӕ куыст. Ивӕдӕй бамбӕрстон мӕ зӕрдӕмӕ, кӕй сӕлосы куыстмӕ мын ӕввахс кӕй у мӕ зӕрдӕмӕ. Уӕлдӕр ахуырад куы райстон, уӕд уайтагъд нӕ райдыдтон прокурорӕй кусын. Нырма уал цалдӕр азы дӕргъы куыстон юристӕй. Мӕ уый фӕстӕ 2013 азы ӕрбацыдтӕн прокуратурӕйы уӕнгтӕм кусынмӕ. Мӕ ивӕдӕй нырмӕ кусын прокуратурӕйы. Йӕ дӕсныйадыл дзургӕйӕ ӕмбӕрстгонд у, Алинӕ йӕ куыстыл ӕнувыд кӕй у ӕмӕ дзы йӕхи кӕй ссардта. Советон уырыссаг актер Евгений Леоновы ныхӕстӕ мысгӕйӕ та ныфсджынӕй зӕгъӕн ис, Алинӕ у амондджын адӕймаг. Зынгӕ уырыссаг актер куыд дзырдта, Евгений Леонов хӕдзарӕй дӕ куыстмӕ куы фӕнда ӕмӕ дӕ куыстӕй та хӕдзармӕ куы фӕнда, уый стыр амондджындзинад. Мӕнӕн дӕр у афтӕ, мӕ мӕхи нымайын тынг амондджыныл. Закъон тызмӕг у, фӕлӕ закъон у. Ацы ныхӕстӕ Цоциты Алинӕ кӕддӕриддӕр йӕ зӕрдыл дары, фӕлӕ ӕмбары, адӕймаджы ӕнкъарӕнтӕ дӕр иуварсгӕнӕн нӕй. 2013 азӕй нырмӕ кусын паддзахадон ӕххуысгӕнӕгӕй. Саутӕджы тынг бирӕ уыдис цымыдисонтӕ дӕр. Иу сауджы баззадис мӕ зӕрдӕйы бынтон тынгдӕр. Уыдис дзы иу сылгоймаг, кӕсы йӕм ӕрцахстой ӕмӕ йын уыдис ӕнахъом сывӕллон. Йӕ ӕнахъом сывӕллоны дыууӕ мӕйы бӕрц нӕ федта. Закъонмӕ гӕсгӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕм нӕй гӕнӕн, цӕмӕй тӕрхондоны уой ӕмӕ уыной сӕ хабӕрттӕ, сӕ процесс куыд цӕуы, уымӕ кӕсой. Иуӕдӕй ноджы тынгдӕр бамбӕрстон, закъон тызмӕг кӕй у, фӕлӕ уӕддӕр ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Иу рӕстӕджы ахуыргӕнӕг ӕмӕ прокурорӕй кусын у стыр ахсджиаг хӕс. Ныры рӕстӕджы закъон хъахъхъӕнын ӕмӕ схъомыл кӕнын кӕстӕр фӕлтӕрты, кӕцыты йӕ сомбон хӕсдзысты. Ӕз скъолайы сӕ предмет дӕттын ӕмӕ мын ӕххуыс кӕны мӕ сын ӕй уӕзтӕй ӕрхӕссын байдайын, хуыздӕр бамбарын байдайын, цы ӕрмӕг мӕ фӕнды бамбарой ӕви. Прокурор кӕй дӕн, уый мӕм ахуыргӕнӕджы куыст ӕххуыс кӕны ӕмӕ сын вӕййы иттӕг хорз дисциплинӕ. Тых ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ домындзинад ӕмӕ мӕт сылгоймаг прокурор ацы ӕууӕлтӕ иууылдӕр иу кӕны. Йӕ ӕрвылбонон архайд хъахъхъӕны ӕхсӕнад, йӕ уӕвынад тӕрхондоны ӕмӕ адӕмы царды тыхджын кӕны закъон. Уалдзыгон бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд зынаргъ сылгоймӕгтӕ, алы зындзинадыл дӕр уӕнгрогӕй куыд ӕмбӕлат, уымӕй хуыздӕр та цӕмӕй уыл уӕ цардвӕндаджы зындзинӕдтӕ ма ӕмбӕла.